sesuai apa nama tuh? Kita ambil absen. Ambil absen. Ambil absen. Ah. Nama wa Ita. Iko Cen. Kambiang. Biang. Kamang biang. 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 Ambiang kan hari ambiang. Mama. Salah yo kambiang ini mah. Mas kambiang. Oi kambiang aden kini lah pandai pulo pacaran. Jo adik kambiang nyoba cinta. Pulang aja. Nan udah kambiang sakit ida soha. Bak tuh. Ya lalu mencibuk kamari. Seksi kambiang tuh yo. Dek kambiang aden kini lah pandai pulo pacaran. Hijau kambiang adik nyoba cinta. Nan udah kambiang sakit ida sopan. Adio sanjo mencibuk kamari. Ya toh. Hoi denai basumpah adik kambiang anak manggili. Hoi sampai kambiang aden acok mandi. Nah jadi Ayo. kita ya. Udah kambiang lesa benar kare hati. Bilang Tapi sarai. lalu mencibuk kamar itu sih tempo ya. Elok lah kambiang gitu. Dinikahkan saja. Pado membuat panjang kapalo. Bilang. Hoi. Adena indah nih yo. Bato. Masa mana indah nih yo. Alasannya? Udah panjangnya pandai manggil yang saja. Udah yang sana pandai yo. Coba kecek kambiang. Cari makan tak pandai dong. Bisa. Cari bini. Bisa. Kapan orang ini? Cuy tuang. Cuy tuang. Para orang ini. Ampe. Nanta lala limolo. Ampe. Dalam ampe itu para orang naik. Naik para orang. Cek wo gompet Anak limon. nasi nak pandai, tak pandai buat dong. Awak itu lo kelebihan awak. Itu nak kelebihan tu dong. Awak serius lah. Oi kambiang aden kini lah pandai pulo pacaran. Asal. Jo adik kambiangnya malam minggu. Nan udah kambiang Sakit sakete indah. indah lah sopan. Yo lalu kambiang den dicikokno. Kambiang aden kini lah pandai pulo pacaran. Hijau kambiang adiknya dua asoy. Soy. Nan udah kambiang sakete indah lah sopan. Dia lalu mencibuk kamari. Tak donget ya. Hoi denai basumpah dedek kambiang anal manggili. Betul. Mau sampai kambiang aden acok mandi. Abis apa? Sinjui sampo. Udah kambiang lesa benar kare hati. Dia lalu mencibuk kamari. Ha! Elok lah kambiang kita. Dinikah saja. Pado membuat panjang kapalo. Dia nak bukit tu dah. Ada naik indah niyo dah. Betul. Sebenarnya indah niyo. Udah pandangnya pandai mangango saja. Dia mau makan siapa nih minum makan Aku minum. suara dedek bang. Itu suaranya. Ya gimana lagi kan? Dedek so dari malam tadi bang di dapur ah. Konser malam tadi. Oh. Bak mobil. Mau